tentang tu press kan ya ke sagar tahun bagi bela hambai sini media semno hai mangap hambagai actually sentini normal ringman karan ko mahai oro hai mangap hajak sini west tagagola edisi village ni chairman sini korong nang sudenya deborma tai ma kan hai mangap hajak sini ujan madogone amara tai sini west tagagola ni regional committee president di pramokhani korong nang budiram deborma tai omah kano sini oro hai mangap hajak sini berimo thani hai kawti derbe ni regional committee ni dujon bisin tei president sini borong nang regional deborma sorry ronjita deborma sentini press meet phamin karon ko mahai siang to social media roba youtube group najia ko angje khanaka nia west tagagola edisi village sainang wato kisu borno de BJP o joining khaigani khanao sate sate angregi nebi nijagulo mankha je aro sabo sabo thangka hungke regi nebi nijagulo je mankha aro joto agi IPF tikhanai haikaba BJP khanai rong tai CPM botongo IPF botongo tai BJP botongo engke borok nia sakaro actress family 128 putar ga arni bisingo angkhana kaje khoroksa social media o je saka obor nung tangmaya angkhana mani bini sino 12 টাকা জলাও si bini buce kaya koko bokumun patoro tanggai samun khaitong mani angbono nuge sip sinia actually obun mani angwang sogo bo ti pramo khaya engi mano bo buibai rangki simisa roi rezagai ti pramo ten phayo ni sadi nei bon maganyo lukorna ngomon ko pesan musungo nia ni je joining program abo tipramo thani khorosapon krei aro je tipramo thani sanai bini bo taklai buche kai koni khanao bokung phadar hasro thangai samung tang dong ni khanao bono bagai jara mia jagao je thanai ro jotono bongni party ni borok kormino mohaikono greng greng jagao borok khorosano 3 bar haiko 4 bar ke borok joining nai phunugo karone borok taki phunu gangke sini lugorongno sin tipra sorongno borok obon khaina nayo je thangsani mairung sabajan bagai tangi ngeke borok je naya tipra sa thangsangai sini bubakran je nasinmung sini gertar tiprolen sini tipra sa eko borok obon borok naya hamza gya tai borok tipra sono borok already dipre kaya na hasi an motiwo abon ang konya tinio press mini bisinte zara tabu bo meni je bong ni je join program no nugoi ti paramo sa kerikya ti borok tin faidani ni zara tabu lukorok je khasong goner na abon konya norok seri nyai di protect parawo norok habi nyai di seri nyai di parawo khoro bosok ti paramo tha tong koijon tipramo ta khane family tong BJP khane IPF ti khane khoro busuk tong koi family tong bon mago tong ko song korong no borok sudu khane yo defect khane yo tiprasono borok ore pore khane yo pongni salomono borok masa no to ye 3 bar 4 bar ma ko borok joining khai funugo lukorno borok ore pore khane na yo bon mago nyang tini oma haje joining khane no ba khai irnai runo amun konya musungo norok joining ঠিক আছে গণতন্ত্র আইন যতন সম্পাদি খেবনো বা কাহামনো হামিয়া খাইবানো কাহাম আমাকে নরক সাউই তিপারাসনা থগনাতা নাজি অমা হিংকে যদি অমা হাতে যদি জয়নিং খাই ফুনুবাই মা কাঙ্গকে
जों एकटा मासा 30 दिन जों 30 दिन जयनिं खाय फुलमन जोङो नरक खुबुंनि मासा बिसांगनि मासा खेलाफुंनि मासा आबाद नरक बरक थुमुय